Bang, kita main FF ya. Woi. Bang, Ki. Kamu kuah luah-luah aja nih, kok mukanya abang, dang ayah. Ayo bebo. Sekali-sekali lah Bang Arman, mau dang ayah, ki wajah muka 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 ham kan medok nih. Ani ko kam nana. Bang, nah, kinindang ketakannya tuh haga. Kan bukan. Kan anak kartung nih. Iyo sekali-sekali ki medok loh. Aku cuma pernah sekali. Maksud ko ki kamedok niya. Ah, wat si tungga misal wat si kenalan di menya, ah wat si ngajak foto ataupun si Bang Arman. Ni ko abang mo ni. Wala pi. Naga sambil foto mo nih lah. Nuku, kenapa ayah dijapai? Nih, nah kena ha ayah di Japai. Mahagan ko. Wala pi. Kau beni han ko cuma mak mo. Paano untuk muan mak mo? Yo, oke? What? Ih, seneng ini mah cuk kompromis kali lah. Yo, abang ngajak yo. Cuasin ayo. Coba uka apa ya, pa? Ayah, Hei, abang. ayah.